Цӕгатирыстойнаг пъӕлицӕйӕгтӕ рабӕрӕг кодтой ӕнӕзакъон куыстуат Дзӕуджыхъӕуы. Уагътой дзы, карз нозтмӕ чи нӕ хауы, ахӕм продукци. Арӕзтой йӕ промышленнон районы хӕдзӕрттӕй иуы. Бӕстыхай ифтонггонд ӕрцыд адджын дӕттӕ уадзынӕн хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Пъӕлицӕйӕгтӕ дзы рахастой 30 000 цӕттӕ авджы, пластикӕй конд 200 000 авджы сӕры ӕмӕ 4000 афтид тарӕйы. Продукци кӕй брендмӕ гӕсгӕ уагътой, уымӕн зиан ӕрхастой 2 милуан сомы. Барадхъахъхъӕнджытӕ ӕрцахстой куыстуатӕн йӕ хицауы. 1963 азы гуырд бынӕттон цӕрӕджы азымджын кӕнынц ӕнӕзакъон митыл. Ахст ӕрцыд куыстуаты исбонад. Авг дымсӕн автомат, донуадзӕн мотуль, транспортер ӕмӕ ӕндӕр сӕрмагонд кусӕнгарз. Республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады экономикӕйы ӕдасдзинады ӕмӕ коррупцийы ныхмӕ арӕзт управленийы кусджытӕ ацы цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. 180-ӕм статьямӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ цӕуы слест. Нӕлгоймагмӕ закъон ӕртхъирӕн кӕны 2 азы ахӕстоны фӕбадынӕй.